Une famille de langues, la langue romane. Le portugais, le galicien, l'espagnol, le catalan, l'occitan, le français, l'italien, le roumain. ¿Por qué estudar o utilizar esa Los colores y están todos muy bien definidos, cada uno es exactamente su color, pero forman un conjunto muy armonioso y perfecto. Y el animal me cuesta más, el La intercomprensione mette in movimento le cinque sensi. Jo crec que la nostra vida ens movem molt geogràficament. Ogni lingua ha il suo posto e la diversità delle lingue si mostrata con la diversità dei colori. Para mí sería un pavo real, porque la cola del pavo real, cuando se despliega, es un abanico de colores y la intercomprensión tiene la capacidad de adaptarse a las diversas necesidades del aprendiente y también la capacidad de aplicarse a muy diversos ámbitos, tanto de educación como profesional. Benim için hayvan olarak yunus balığı. Çünkü açık denizler de size yol gösterir. Dünyadaki bütün dilleri düşündüğünüz zaman bu diller sayısı oldukça fazla, hepimiz biliyoruz. Bu dillerin arasında kaybolmamanızı sağlar. Size yol gösterir. Alors, si c'était un animal, pour moi, ce serait un animal qui ressemblerait à un dieu de la mythologie indienne, un mélange avec un corps de chien, par exemple, une tête de taureau, des pattes d'éléphant, des pattes avant d'écureuil. Pavão, não tanto aquela ideia que se tem do pavão de ser uma ave muito vaidosa, mas porque tem muitas cores diferentes e abre aquele seu leque cheio de cores, e então a intercompreensão parece-me muito essa ideia de que, se partindo de uma língua ou de uma família de línguas, tem-se a possibilidade de se aceder a muitas outras línguas. Portanto, partindo de uma cor, tem-se a oportunidade de perceber outras cores e outras visões de vida e outras perspectivas. Mi è sembrata una bella metafora, perché se pensi al mondo linguistico come tutto lo spettro dei colori, possiamo pensare che le lingue, le famiglie linguistiche sono, per esempio, i diversi colori. Pensiamo alle lingue romanze come il rosso, le lingue germaniche come il verde e così via. L'intercomprensione sarebbe quelle sfumature che ci permettono di capire. Jo crec que si fos un color potser seria el blanc. Seria el blanc perquè és la suma de tots els colors que es pot refractar justament amb tots aquests colors, tant els dominants com els no dominants. I això té a veure, per exemple, amb les llengües, que de fet podem pensar que la intercomprensió permet d'alguna manera que existeixin, que coexisteixin totes les llengües i que els parlants d'aquestes llengües puguin d'alguna manera utilitzar la seva pròpia llengua, per tant valoritzar-la, i llavors ja no hi ha llengües majoritàries o minoritàries. De fet, és una cosa que crec que és molt important, justament, per exemple, per les llengües no majoritàries. Denn die Interkomprension ist wie ein schöner Blumenstrauß, der aus unterschiedlichen Blumen besteht, in unterschiedlichen Farben. Und jede Sprache, die man sich mit der Interkomprehension erschließt, erlaubt es uns auch, an diesem Blumenstrauß zu riechen, uns an ihm zu erfreuen und an seiner Vielfalt vor allen Dingen. L'intercompréhension, ça me fait penser à la couleur verte, ou c'est la couleur verte qui me fait penser à l'intercompréhension. Je vais vous dire pourquoi. Parce que le vert, c'est la nature, et l'intercompréhension, c'est naturel. Et je trouve dans l'intercompréhension quelque chose de tellement naturel, et je dirais même d'écologique, qu'on doit l'introduire dans
l'enseignement des langues pour qu'elle imprime sa logique à l'enseignement des langues et que l'enseignement des langues devienne en adéquation avec l'écosystème mondial des langues. Se fosse animal era camaleão, porque se adapta a todos os contextos e, sem perder a sua identidade de camaleão, acaba por se integrar de uma maneira discreta em todo lado onde estiver. Se fosse uma cor, era transparente, como a luz, que é feita de uma série de cores diferentes, mas no fundo, quando se olha, ela torna-se completamente transparente. Ce serait bien sûr l'homme. Il a fallu 200 000 ans à l'homme pour recycler les fonctions de nutrition et de digestion qu'il partage avec les autres mammifères vers une fonction qu'il est seul à avoir, qui est la fonction de la parole, du langage. Or, cette aptitude au langage, le petit homme, en 5 ans seulement, il va la mettre en place. Et le petit homme va apprendre toutes les langues possibles. Il aura à la fois l'aptitude au langage, qui est universel, qui est commun à tous les hommes, et la compétence de parler autant de langues que possible. Si fos un animal, jo escolliria el mico. El mico és aquest animal tan àgil i tan capaç d'aprendre alhora. I si fos un color, jo no agafaria un color únic, sinó que agafaria una gamma àmplia de colors. Realment per representar la gamma amplia de kulturer i de lingvor. Hej, jag tycker att ett djur som passar på grannspråksförståelse är bläckfisken. För bläckfisken, den har många armar, men den är samma identitet. Olika armar gör olika saker olika bra. El arco iris tiene todos los colores y están todos muy bien definidos, cada uno es exactamente su color, pero forman un conjunto muy armonioso y perfecto. Y el animal me cuesta más, no veo el animal para mí de la intercomprensión es el animal humano. Според мен ще бъде нещо като малко животно, лъв, защото още е много младо и ще порасне с голяма сила, може да е малък слон. Als ik aan een dier moet denken dat een intercomprehensie voorstelt, dan denk ik toch onmiddellijk aan een chameleon. Een chameleon heeft vele kleuren en vooral een chameleon kan zich aanpassen aan de omgeving. Сову, потому что сова – это очень мудрый зверь, способствующий взаимопониманию и миру в лесу. И сова – это зверь, которого inogda недооценивают, так же, как и интеркомпрехенцию. А этот метод имеет большое будущее. È scientificamente provato che il colore dell'intercomprensione è bianco e oggi lo dimostreremo con un famoso esperimento. Ogni lingua ha il suo colore e la diversità delle lingue è qui mostrata con la diversità dei colori nel disco di Newton. Come sapete, l'intercomprensione mette in movimento reciproco le lingue. Allora, adesso metteremo in movimento i colori delle lingue e ogni lingua correrà verso le altre. Vedremo cosa succede. L'argument, crec, Ogni lingua ha il més suo colore decisiu és que la e la diversità